Hello guys, haino hai lamsogo. Tini ni ani vlog kwtalo norokno kha khaio norok kaham kwrwng tongmanya hinwi. Ang khai tomle kaham sanai, tomle hamya sanai, ang kisa sori rok hamya hamtuya kho. Hwnkhe tabuk abono bazar thangwi kisa bithi rok paina hagana kho, hwnkhe tai bwkha rok kisa rajaknai. Hwnkhe norok nai tongdi, norok soya kwrwi ani vlog no. Hwnkhe ani mokol rok nai naidi, mokol rok kormo sai tongma khe, nai jaundice de manjak kha saimanya. Hwnkhe abono bonaji rok bo chanani sai tongnai ang. Hwnkhe norok nai tongdi ani vlog no soya kwrwi. Hwnkhe tabuk bo bazar o phai sokpaijak, ani kisa rajak na kho. Bazar o phai sokpaimani, phaijak phai sokpaio. Hwnkhe kisa rajagwi, pore nogo thanai kha. Bwkhanai rok nogo tongwi kha, yang side side. Nogo tongwi kha. Bwkra suka. Bwkra ma wngkha. Finally, bwkhanai rajak paikha. Tabuk rajak paio. Ang nok digi thanai iko dukan. Iko. Tabuk yang borok munlai tongbaio. Yang ma khana. Hai ko. Hi. Iko. Finally, tak to bwkhanai rajak paikha. Tabuk thangnai, hwnkhe nai tongnai nok soya kwrwi ani vlog no, jotono hambai. Bayapsong tabuk yang digi twi se thangsinai. Hwnkhe omo wngkha agi ani bo cherai borokni dol. Bo gari kheno bo. Hwnkhe naidi siyangni chwng tongma nok phai ganani kami o. Yang o ta, yang o hwnkhe omo hospital thangmani road lam, road, hwnkhe tei nini PS thangma rogo yang thangmano, yang thango. Hwnkhe lama kisa hamya wng tongo iko, oro o. Takurjak bagwi camera lori baio, aro nangya. Wow, omo khe iko hospital road, main road, malaikha. Ei je. Tamoni sakurjago belai. Ai, kutru katra khe sakurjago belai. Yang wngkha Pisarpara lama thangmani school. Yang tei nokhormano, yang tei phaimano lama kwbangma se, goli kwbang kwbang ta. Yang rok ban. Wanjwi rokni ban. Wanjwi rok ban sabo. Ei kobo Pisarpara school. Yang Pisarpara phaimani lama ta. Oh, phantok, phantok. Are abo wngkha main road. Main road ta, main road. Omo lama swnamjakmani bisi balokya kho. Mane 5, 6, 7 bosor aswk wngnai. Omo paimani ta. Hwnkhe ayang busuk rogo tongkho, paiya kho. Ayang painai dire aste khaiwi. Eko, omo pila wngkha kobostan. Kobostan, omo khai kobostan. O pila kobostan. Naidi bwswk naithotok. Silung lama hai nokha na, guys, amorok. Silung ni lama hai. Silung Guwahati ni road hai. Hello. Ma. Kau do madar sulo kutu tari rike.